You the armed robber. You that brought car, one black car to me, and said, somebody shoot your car during operation. Somebody shoot your car during operation. I told you to go and report the matter to the police. You said, no, this doesn't concern police. What happened? You said it's this money problem. Eh? You were having gun in your car. You useless Oyibo, Turkish man. Turkish man. Even the day you wanted to give me your number, what happened? When this girl was grumbling, this useless woman, this useless woman, somebody want to buy house from you. You useless Turkish man. Useless Turkish man. Somebody wanted to buy a house from you when this useless woman were dragging. The other day I called you that, Mama Melissa, come to steal our gold. What did you told me? You said you are no more with Mama Melissa anymore for over 3 years. Why are you lying? Mama Melissa is telling the whole world now that you guys are still together. Why are you a liar? Why is Turkish useless man? Turkish useless man. You have a wife. You have a wife. Useless Turkish, Turkish. Ojibole. Tifi Tifi. Armed robber. Turkish man, armed robber. Armed robber. Bedruka. Bedruka. Armed robber. Even when this guy was dating Nosa, you said you want to go and kill Nosa. Did you tell me yes or no? You said you want to kill Nosa. I said, don't do that. I will tell Nosa to leave this woman alone. That is the reason why Nosa was running away from this woman. Did you say it or yes or no? Don't lie to me. You say you want to kill the boyfriend, Nosa. You say you went to go and look for his house. And Nosa confronted to me that you were with him in the house that he rent. Bedruka. The other day, what did you do when I call you? He said, come, Eddie. Eddie, come. Let's come and settle this matter, please. I have the record. You said, Eddie, come, let's come and settle this matter. Eddie, come, let's come and settle this matter. You said for 3 years, you are no more with this girl. And somebody saw you and send me a picture. And you went to go and cajole that person. It dragged you to court. Tifi, Tifi, Bedruka, fake Oyibo, Turkish man that sleep with hook up woman. Hook up woman. Hook up woman. Ne uwẹ gba ẹre ya. Ne okpia rhie 700,000 guẹ. Wẹ wẹ God ọre uwẹ re. Wẹ ne u na mu emianmwẹ ne Nosa. Wẹ ne u ya mu emianmwẹ ne Nosa. Ole emianmwẹ. Ole emianmwẹ. Emianmwẹ ne ọ rre ue. Ọ mu emianmwẹ khian o. Iye Melissa mu emianmwẹ khian. Iye Melissa mu emianmwẹ khian. Iye Melissa mu emianmwẹ khian. Ọ wẹ gold, gold, gold loaders. E gold loaders a tie vbe Facebook o. Ọ mu emianmwẹ, avbe hook up, hook up men. Wẹ ni tie avbe hook up. Wẹ wẹ ne ọ ka rhie test, e test ne na rre ghẹ, e test fever, e test yellow fever, e test tuberculosis, wa wẹ ne ọ viọ test ya rre. Ne uwa make ra emianmwẹ ne ọ guẹ. Wa ya mu. Emianmwẹ gu iye, wẹ okhuo na o. Ọ wẹ ne Osa mu ne irẹn, ne Osa wẹ irẹn mu ne irẹn. Iye owi o, vbe iye owi o, vbe iye Dani. Ọna wẹ irẹn ọ si irẹn la ugbo ni. Ọna wẹ ọna nọ, ọna wẹ ọna nọ. Iye owi o, vbe iye Dani. Ọna wẹ irẹn ọ si irẹn la ugbo ni. Ọna wẹ ọna nọ. Ọna wẹ ọna nọ, igobazẹ uwa na si wan ni. Vbe ọ ghi ba suẹn, vbe ọ ghi ba suẹn. Ọna wẹ, iye owi o, vbe iye Dani. Ọna wẹ irẹn ọ si irẹn la ugbo ni. Ọna wẹ ọna nọ. Ọna wẹ ọna nọ. Wa sun uwu agbọn lọghọ, wa la wa gbe. Power, Oye Gold. Power, Oye Gold. Power, Oye Gold. ABN, ABN, a power rọ. God is a power rọ. ABN, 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 Oye Gold. ABN, Oye Gold. ABN, Oye Gold. ABN, power. ABN, ọre gold. Oye Gold mu. Ọdọ gold mu. Ọdọ ra vbe Jemi o. ABN, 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 a power uwẹ, ọdọ gold mu o. ABN, ABN, Oye Gold, Oye Gold, Oye Gold, Oye Gold, Oye Gold, Oye Gold. Power, Mama Melissa, Oye Gold, Oye Gold, Oye Gold. Iya, ma uwa nọ. Ẹ fu uwa gbe. Ma uwa nọ. Ah, Eddie Murphy. A i ghọghọ na gbe kan Eddie Murphy. Agbọn ya kan rẹn. Eddie Murphy. A i ghọghọ. A i gbe kan Eddie Murphy. Eddie Murphy a vbe gbe kan mwa. Ẹ vbe ma vbe gbe. Ẹwẹn wan nọ. Ẹwẹn wan, a gha gualọ azigan, a gha gualọ lọghọ. Eddie Murphy. A i ho ne ọ gbe kan mwa. Mẹ te wa tota mwa, I wa rre live video wan. 3 days. 3 days. Ọ ma wa na tie Eddie Murphy. Ọ wẹ emwi sẹ vbe wa viọ gold ni rre. Wa viọ rre. Iye owi o, vbe iye Dani. Ọ wẹ uwẹ ọ si irẹn la ugbo ni. Ọna wẹ ọna nọ. Ọna wẹ ọna nọ. Wa nian. Wa vbe Ẹdo mwẹ. Ọ i gha ba sẹ uwa nẹ. Ọ wẹ, a power, a power. Iye Melissa, wẹ wẹ ne a do gold sọkẹn rrie. Nọkpa wẹ, ọna wẹ ọna nọ. Ọna wẹ ọna nọ. Vbe isi ọna ye uwa gbe, iwinna khu uwa nọ o. Avbe oyibo ole, ole. Atalakpa ne ogie ole. A power, vbe iye Melissa, a wẹ ne uwa ya do gold sọkẹn rrie. A power, vbe iye Melissa nọ. Iye Melissa wẹ power nọ. Ọna wẹ ọna nọ. Ọna wẹ ọna nọ. Iye owi o, vbe iye Dani. A power o, vbe iye Melissa. A wẹ ne uwa do do gold ọvbokhan rrie. Ọna wẹ ọna nọ. Ọna wẹ ọna nọ. Ọlọghọmwa la wa egbe vbe agbọn. Ọlọghọmwa la wa egbe. Uwa ye uwa biẹ ẹkhuẹ emwi. Uwa ye uwa biẹ ẹkhuẹ emwi. Ọna wa i ra sẹ. Ọna wa i ra sẹ. Ọna, ọ wa i ra sẹ. Ẹdagbọn uwa ya, ọna wa ghi ra sẹ. Efilo ne ọ rrọọ, I ma ho ne I mu picture ladian, ọ ma ka mwẹ ka wẹ kpẹkpẹyẹ. But ọ ye gu mwẹ guan. Ọ ye gu mwẹ guan Efilo. Agba. Ya tama ya shake table. I'm coming live to live video. Ọvbokhan wẹ gbe la live video. Hey! A power, a power, iye Melissa, a power, vbe Glory. A wẹ ne uwa do do gold ọvbokhan viọ. A wẹ ne uwa do do gold isọkẹn viọ. Ọna wẹ ọna nọ. Ọna wẹ ọna nọ. A power, vbe iye Melissa, a wẹ ne uwa do do gold ọvbokhan viọ. Ọna wẹ ọna nọ. Ọna wẹ ọna nọ. Wa sun uwu. Ọlọghọmwa la wa egbe. Ọlọghọmwa la wa egbe vbe agbọn. Wa ye uwa biẹ ẹkhuẹ emwi. Uwa ye uwa biẹ ẹkhuẹ emwi. Omudia mu uwa rria vbe agbọn. Omudia do mu uwa rria. Ayọ ne uwa yọ, ọ khin uwa yẹ. Ọni si uwa ya khui. Ọni si uwa eva khui. Ọni si uwa eva khui. Ayọ ne uwa yọ tọ gha khui. Wa wẹ ne u nẹ, u misan nẹ. Wa wẹ ne u yọ, mẹ yọyọ. Erriọ gha ye ne uwa eva. Tiẹ. Wa yọ ghe pastor ẹgba ẹre. Wa yọ ghe ọghe doctor ẹgba ẹre. Ọ wẹ iran ma rẹn ne ọ rre evba. Uwa ra, wa wẹ. Iye Melissa, e power, ọ wẹ irẹn mwẹ igho, irẹn na wẹ isọkẹn mwẹ gold, de ya do ẹviọ. Ọ nọkpa wẹ imẹ o, nọkpa wẹ uwẹ nọ, ọ wẹ, ọna wẹ ọna nọ, ọna wẹ ọna nọ. Iye wẹ o, vbe iye Dani, e power o, e Gloria, a ya do gold viọ, ọna wẹ ọna nọ, ọna wẹ ọna nọ. Ya ladian vbe live video na, ekpẹn, ekpẹn a ladian. Ghe u lokotu ebe, emu ẹdẹ ore mu. Ghe u lokotu ebe, emu ẹdẹ ore mu. Ghe u lokotu ebe, emu ẹdẹ ore mu. Ne gia dede, enio, ẹhẹn, enio, ne gia dede, enio, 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 enio. Vbene imẹ ku na, wẹ gẹ na, ọ ma zẹdẹ ya agbọn vberriọ. Agbọn do. Agbọn do, ọ ma kue. Wa viọ gold rre. Wa viọ gold rre. Wa viọ gold rre. Ivbi Ẹdo. Wẹ wẹ daki wa do arọ ẹvbo ebo a. Iye Melissa. Vbe power. Wẹ wẹ Blackie wa do arọ ẹvbo ebo. Ẹ ma rẹn ne iran fi obọ yi. Irẹn na mẹ, ọba asọn ọba avan, asọn ma bo yan va bo, asọn yo avan te, evba wa ru ne ọmwa ru ne ọmwa, osun ne erhẹn, osun ne ẹbibi erhẹn, osun ne urhukpa, ẹbu ye ẹbọ gban ne ọ rre emwa na, ẹgiẹgiẹ wa kpaegbe, wa kpaegbe, wa kpaegbe, wa kpaegbe, ọ do tu ma wa, ye Glory, ne ovbi ojo, ọ do so ma wa, ọ wẹ yẹnyẹn, ọ wẹ ẹmwẹ oghe rre, okperhan na lẹ evba, ọ wẹ ẹmwẹ oghe rre, ọ wẹ ẹmwẹ oghe ne ọ rre na, ọ wẹ irẹn ma rẹn ọkpa, ọ wẹ irẹn ma rẹn eva, ọ wẹ irẹn ma rẹn vbe ọ ya dee, ọ wẹ irẹn ma miẹn wẹ Godwin ye, ne ọvbokhan ne ovbi Idahosa, ọ wẹ irẹn ma miẹn wẹ Isọkẹn re, Isọkẹn ne ovbi Adun, ọ wẹ iran ta sẹ vberriọ, wẹ irẹn do mu iran gold. Ẹmwata nọ a, a gele miẹn ighẹ ẹmwata nọ, rẹn do iran gold mu, ọ rẹn gie ọmwa rre do mu iran gold, a ru iran. Ona ya fẹ, ona ya fẹ ne iran na rẹn ne ọ gha ma nẹ. Ẹ o, rẹn ma do iran gold mu, iran ba rẹn oghe, iran ya mu rẹn ni hia, iran ya mu emwi ne ọ ma rhia gie ne irẹn, ne agbọn ya tie irẹn yi. Banbanna nian, oghe ni nian ne iran ba ẹre ni, ẹgiẹ vbe irẹn gbe. Ọ vbe mu ẹgiẹ vbe irẹn gbe ye Glory ne ovbi ojo. Ọ ma bẹghe ẹbọ ne ọ ya tie. Oghe ni nian, ne ẹgiẹ vbe irẹn gbe, ne ẹgiẹ la irẹn gbe, ne ẹgiẹ vbe egbe irẹn, ne oghe ni ghẹ vbe egbe irẹn, ne ghẹ vbe egbe irẹn. Oghe ni nian, ne ẹgiẹ vbe egbe irẹn. Erriọ a ya tie ẹbọ a. A biẹ uwa, mu ẹbọ vbe, te ima ẹzọ, ẹ i ma ghi gualọ. Te ima ẹzọ, te ima ẹzọ, wẹ ma na te ima ẹzọ, viọ gold ima rre. But uwẹ gu sẹ emwi gold ye emwa. Wẹ gu sẹ emwi gold, wa mu oghe ba wẹ. Do oghe na ghi mu ba wẹ emwa na, e gold a wu viọ ẹre. Ẹ? Wẹ ma wẹ do wẹ ọghe akepi vbe nọ, wẹ ma wẹ akepi a. Do kere na mu oghe ba wẹ na. Do kere na mu oghe ba wẹ na. A ghi gualọ uwẹ khian. Viọ gold ọmwa, wẹ do gualọ ọmwa sẹ owa ọmwa. Wẹ rre vbe 3 o'clock, wẹ ma rre vbe 3 o'clock. Ẹ? Wẹ vbe do rhan uwu ọmwa na, uwẹ ọ wẹ ọ viọ ẹre. Ma bẹ oghe wẹ ya fẹ degbe uẹ. Wẹ ma tama imẹ wẹ bọgi wẹ rre. Wẹ ma tama imẹ wẹ bọgi wẹ rre. E Sophia ya rre la vbe ẹdẹrẹ sẹ. Okay. Okay. Sophia na aro vbe ya rre bọgi. Okay. This woman, ọ wa brainwash emwa. Just brainwashing people. Want to twist people's brain. Emwa ne ọ danmwehọ ọkpa, ọ di mẹ. Vbene ọ ya fian wu. Ẹghẹ ni, I do a kpe voice dandọghẹ, mẹ dandọghẹ. Erriọ gha ye. Voice dandọghẹ, I wa giagia ya. Agiagia. And mẹ ọ sunu. A don sunu, ah? Almost sunu, ẹ ma rẹn. Ọ guan na guan. Wa lele ne uwa ta na. Concerning Lagos. Mudia. Because Mudia. If power is known as the god of Isoke. If power, if is among the person that stole the gold of Isoke, not Melissa of If she's among, if she's the one that stole it, power, if she's the one that stole the gold of Isoke, what will happen of it? If it is both of them, if it's both of them that steal that gold of Isoke and Olandis and all, if it's both of them, shake to the both side, shake to the both side, shake heavily, shake heavily, shake heavily, shake heavily. Keep shaking. If it's both of them that steal that gold, keep shaking. As I call the name of power, is power. Just now, listen. Okay. Ọghe ne okhuo ne ọ rre ọdẹ gbe ye wẹ. Gloria Ojo is the number. If Gloria Ojo is the number, if she's responsible for the gold of Isoke that is missing, run to my next level. One, two, three, four, five, six, seven. Okay. Gloria Ojo is the number. If she's responsible for the gold that is missing, shake to the both side. Shake heavily, shake heavily, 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 shake. Emilia, I will also my lesson straight. Okay. Wa o wa wa gbọn. Wa o wa. U ma, a vbe emwa ma consult. A vbe emwa vbe ẹdagbọn ima. A vbe emwa. Wa o wa wa gbọn. Wa eva mu. Wa eva. If they have not sell it, don't my lesson. Ọnian. 9 months, ọyi. 9 months, e do di wa ya rrọọ. Do di wa ya rrọọ, nọ ki ma ya khian. Wẹ ya khian na. Wẹ ya khian. Wẹ ya khian. Abi wẹ ya khian. Ne ọ ya khian. Ivbi wẹ ni ya fẹ gbele. Ọ wẹ gbele ni. Ghi iran. Jọgọ boba ẹre. Wẹ khian gold ni, de ivbi wẹ ya fẹ gbele. Ne ọ ghe vbene iran ya khuọnmwi wulo ẹre. Wẹ khian. Iran ma nọ wẹ wẹ, wẹ ka ye ghan dẹ a? Wẹ vbe ta na, u ma ye ghan dẹ. Iye efe na nọ wẹ wẹ, wẹ ka ye ghan dẹ, u ma ye ghan dẹ. Ye Melissa, oghe wẹ ọ gbuẹ vbe agbọn, wa sun wu. Ọlọghọmwa la wẹ gbe. Nosa ahọn ni ọ giẹ, Etoni ahọn ọ giẹ. Ọ te a ki ahọn, wa te ọ te a ki na. E Peter ahọn ni ọ giẹ. Kai! Oghe wẹ, ya, ikpia ya fẹ ni rre Nigeria, ni rre ẹvbo ebo, okhuo na, wa wẹ ne ọ ka ru test rre, wa ke a gu wẹ re. Wa wẹ ne ọ ru test rre, wa ke a gu wẹ re. Wa lele ya ru test, ehu kọpọ ye. Enosa vbe Gloria, a ma nọ mu emianmwẹ ne egbe vbe uwu iran, ọna wẹ ọna nọ, ọna wẹ ọna nọ. Ọ wa tie mwẹ, baba, Baba, Enosa, emwi ne ọ ru irẹn re, irẹn a tama wẹ, u gbe Enosa wa, u gbe Enosa wa, wẹ i ru Enosa ruẹ re. Vbe Enosa ruẹ re, ọ ma werriegbe tae. Mẹ ghi ye Africa shop, a wẹ Enosa ta khian wẹ, iye Abiọwa mu emianmwẹ ne irẹn. Abiọwa vbe ta khian wẹ, Enosa mu emianmwẹ ne irẹn, a ma rẹn ne ọ mu ne egbe, a ma rẹn emianmwẹ ne ọ khin o, I ma ta wẹ emwi nọkpa nọ, emianmwẹ, ọ ma ti vbe mu, ọ ma ti vbe mu toilet disease, ọ ma ti mu nọkpa, I ma rẹn emianmwẹ ne ọ khin. Wa ya wẹ, e test wa ke a gu e. Ẹ wẹ ya na miẹn ru. Ẹ wẹ ya na wa ya mu emianmwẹ gie ọvbokhan uwa vbe owa. IKP nia, IKP, ya wẹ test. IKP, ya wẹ test. Ẹ ya mu emianmwẹ ne ọvbokhan vbe owa. Uwẹ ne uwa gha ru, a wẹ emianmwẹ wẹlẹwẹlẹ wẹlẹ gha ru uwẹ re. Uwẹ ne ọ sa wa, uwẹ ne ọ ku, uwẹ ne a na miẹn ikuẹ, ikuẹ sa gie kherhe kherhe vbe pant. Uwẹ ne ọ ku, uwẹ ne igbogbo na si kua, ọ siẹ rẹrẹrẹ, ọ siẹ, ọ siẹ rẹrẹrẹ, ọ siẹ. Ọnii wẹtin. Ọ wa mu ne ebo na, ebo na wa wọn. Ọnọna wu nẹ, ọ na ghi ọmwa. Ọ sẹ ọ na lele iran dee wẹ, okay, let me look for two boys for you to go to the house. De, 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 de. Eni iran ya wẹ, wa ya fẹ, wa sun wu. Ọlọghọmwa la wa egbe. Khama ebo wẹ ebo ni wẹ tọ, ebo tọ ka ni khama wẹ tọ, ọ sun wu. Tama wẹ ne ọ do sun wu. Ọmọ na ti do sun, ọ wa bẹ ye wa. Ọ sun wu. Ebo ni a sun wu. Vbe uwẹ ye, wẹ dobọ yọ wẹ social ye. Wẹ dobọ yọ. Ghẹ rhunmwuda Kita Gate, ọ na te gbe Tony wa. U na mu stock kuan. Ẹ rhunmwuda Kita Gate, u na mu stock kuan Tony. Ọlọghọmwa la wẹ egbe. Nene emọ ne ukoko ya ma wẹ mwẹ wẹ. Iran wẹ vbe rre uwẹ sẹ, iran wẹ vbe rre iran sẹ wẹ. Iran wẹ rre iran. Ọlọghọmwa la wẹ egbe vbe agbọn. Ye Nigeria. Nigeria. A na do miẹn, a na do miẹn nene emwi. A na do viọ wẹ ọmọ. A ye Tony do viọ wẹ ọmọ, u sẹ mua. Ne u ma na ya mwẹ ọmọ, u na te wu. Wa sun wu. Da ne ọ ma gba wẹ vbe nene ẹvbo yi. Emwa ne u zuọ ye danmwẹ uwẹ. Everybody know you. Ọlọghọmwa la yu egbe a. Ọlọghọmwa la Eshekara egbe a. Eshekara sun wu vbe emwi ne ọ ye a. Oguogbe so te, esicha yo. Oguogbe esicha vbe eko ne ọ ye ni. Esicha ne uwẹ la kpẹtọ emwi. Esicha rriọ la kpẹtọ emwi. Oguogbe esicha yo wa wa. Ovbi ẹdugbe ofomu, ọ ni mu fua. Ovbi ẹdugbe ofomu, ọ mu fua, ọ mu esicha fua. Ẹrriọ ne emwa ya ru social media o, anywhere o, a na sẹ. E party kẹkan ẹvbo a na sẹ, ba iwe burial ne ọmwa na ru. Ma na sẹ burial, o do a gẹrẹ do a. My brother, thank you for saying that. That is the reason why I'm pipe low. Ne ima na ladian vbe live video. Wẹ ma miẹn mẹ ladian vbe live video. Audio video ye ru, kẹdọ a dee. If not because of the respect I have for my brother and for my family, mẹ ma ladian vbe live video. No, who want craze, make dem come craze. Who want craze, make dem come craze. Who wan craze, make dem come craze. Ra vbe ọmọ rhie osisi adodo. De phone ne ovbi ruẹ ya tie ruẹ. De ma vbe ovbi irẹn vbe tie, de phone ne ovbi. Ovbi mwẹ tie mwẹ, e phone mwẹ ya tie mwẹ. Wẹ miẹn Osazẹ phone ẹre. U miẹn e phone. Baba ga. Ọ ya rhulẹ. E phone mwẹ ya tie, ọ ya tie ọvbokhan mwẹ. Wẹ ma ni nu wẹ ru. E phone mwẹ ọ ya tie ọvbokhan mwẹ. Ọ ya tie lalọ ọvbokhan mwẹ. Ma bẹghe vbene I ya tae. Wẹ ima gha rre job center. Ma rre evba, ma guan, erriọ e phone ọvbokhan mwẹ ya ring. A i ghẹ e phone mwẹ. I na wẹ ne ọvbokhan mwẹ drop, ne ọ drop na gu iran guan. Ọvbokhan mwẹ na wẹ irẹn drop ye gie mu. E phone wa ya tie mwẹ. Ọ ghi mu na gberra. Ọ na gberra ghi ba ẹre. Imẹ i ho tie, oni, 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 a de o. Emwa ni mẹ gu guan, mẹ gu iran guan fo. Erriọ akpasi vbe ẹre a. Ghẹ ne u de respect ọtẹn mwẹ ne kherhe. Me, I for don come out for live video. I no do audio video. Sophia ma vbe nọ wẹ ban na. E Mama Blue, ọ ma nọ wẹ ban wẹ tu vbe ye, ọ vbe ta ọ ma vbe ye. Wa mu wẹ ye ghan. De ne ọ mu wẹ ye ghan gbava. Ẹ yo mu wẹ ye ghan. Ẹ yo mu wẹ ye ghan gbava. Oyagbọn ye emwi. Ọlọghọmwa a la ruẹ egbe. Wa ye uwẹ biẹ khuẹ emwi. Wa deghẹ eke owẹ bu uwa. A wa be shakara ne ọ rre emwi wa. Oguọn gbe shakara. Akabama na ya si wan vbe ẹkpo rriọ. Edọrisi mwẹ o, Edọrisi ne human traffic o, emọ ne ọ biẹ ya o, ọ mwẹ mwẹ ya khin. Edọrisi mwẹ o, Edọrisi ne human traffic o, rhunmwuda nọ o, arhuaro nọ, afuze igha nọ, ọ na do rhie ukpokpo nẹ o, afuze a ya tie o. Kpan, kpan. Edọrisi na do gha rrie ukpokpo, ọ ke wo o. Kpan, kpan, ọmwa ne ọ ru khọ ukpokpo ya, ọ ghi rhie ku wọn, ọ ke wo o. Kpan, kpan, Edọrisi na do gha zuọ vbene ọ zuọ na o. Kpan, kpan, Edọrisi na do gha mwẹmwẹ o. Kpan, kpan, Edọrisi mwẹ o, ne shakara o. Edọrisi ghi zẹ o, emwa ne ọ gha viọ dee o, emwa ne ọ gha viọ dee iran na wulẹ yọ zẹ o. Kpan, kpan, ighe human traffic ọ ya bọ owa o. Kpan, kpan, ovbi ẹre ne Ọjọ na mu ne okpia ọkpa, ne ọ mu a rrie ẹvbo ebo, ọ ghi sẹ ẹvbo ebo vbene a tie ẹre Belgium. Ovbi ẹre ne Ọjọ na gie okpia ni eghan o. Edọrisi ghi rhunmwuda nọ o. Kpan, kpan, eke ne ọ la la o. Kpan, kpan, ọ yerre emwi nian, Edọrisi nọ. Osanobua ma rhie ukpo nẹ, Osanobua ma gie gberra, ọ na rhie ẹre ne devil, ebẹtẹ ebẹtẹ a ya gbe Edọrisi vbe eke ne ọ ye o. Kpan, kpan, a wẹ ọ ma rhie ara kere o. Kpan, kpan, orinmwi na ru ne a ma wẹ ẹse o. Kpan, kpan, ovbi ẹre ya do gold viọ o. Kpan, kpan, emwa ne ọ do gold viọ wẹ iran kue, ọ tie ọ viọ gold rre nẹ. Ọ ma na viọ gold rre, Edọrisi ghi rhie arrọọ, Edọrisi wa rre fo ọkpa nian mẹ gha gbe ẹre. Usẹ ivbi ẹre ye sẹ a yi, wa ma dẹghe imọda ne Edọrisi biẹ o. Kpan, kpan, erriọ I gha ta ẹsẹ o. Kpan, kpan, erriọ I gha suẹ ẹsẹ o. Kpan, kpan. Eo, wa sun uwu agbọn. Ọlọghọmwa la wa egbe. Ọlọghọmwa la wa egbe. Ọlọghọmwa la wa egbe. Wa viọ gold mwẹ mẹ. Wa viọ gold mwẹ mẹ vbene I kha rhie tae. Ghẹ rhunmwuda ọtẹn mwẹ, me for don come out o. Me, Eddie Murphy, Eddie Baba, Eddie 190, Eddie Concord, Eddie 626, Eddie Gboza, Eddie Nobo. Ya nọ vbe useghe, mẹ ọ gha ọbo, ọbo, ọ wẹ irẹn rhie ọghọ ọvbokhan, irẹn rhie ọghọ ọvbokhan, irẹn rhie ọghọ ọvbokhan. Ya nọ. Oghian ọba na do a rrie evbare. Ẹmwẹ ne imẹ ta vbe ẹguae, ọ ma ghi do sẹ a. A gha sẹ ne ọ rọnmwẹ unu, ọ wẹ ne I tama Ẹdo wẹ, Obaseki dee. Baba, sẹ Obaseki na, Obaseki, ẹ vbene u think ẹre. A gha lele Obaseki khian, Ẹdo yẹkẹ, a gbe Ẹdo. Ẹmwẹ ne imẹ ta vbe ọ i sunu, erriọ gele a nọ a. Eddie Murphy great, great. Eddie Baba great. Vbene I ta erriọ gha ye, vbe Obaseki, vbe a ghi do dẹghe Obaseki vbo? Ọ na mu ọba rrie court. Ọmwa ne ọ gha fi unu gie ọba Movie Face, Obaseki na de ticket nẹ ne ọ ya die owa. Vbene a ghi ru sẹ? Emwi ne Eddie Murphy ta do ta, ọ do sẹ a. Ẹ o. Ọmwa ne urhukpa ne Osanobua ru ne ọ do ya gba ọghe ẹvbo, ọ gu ẹmwẹ. Urhukpa ne Osanobua ru ne ọ do ya sinmwi osoghe ne agbọn, ọ gu ẹmwẹ. I gha ta ẹfe werriẹ, wẹ ọ viọ gold, viọ gold mwẹ rre, wa eva na viọ gold. Wa viọ gold mwẹ rre. Ọmwa ne ọ bọ yo, ọmwa ne ọ church yo, ọmwa ne ọ pastor yo, vbene I ta ẹre, ọ na fi werriẹ, wa mu ẹbọ gbe mwẹ vbe otọ Ẹdo. Vbene I ta ẹre, ọ na fi werriẹ. Eddie Murphy ọguọna ọvbokhan ne a biẹ igoba zẹ owa. Ovbi Ọtobọ. Ogudugun, ẹ i ma gho. Ogudugun, ogudugun ni iyeke, ẹ i ma gho vbe igoba zẹ owa. Ẹgbia. Camera ma bẹghe, CC camera rọ. Area uwẹ ni, ne ọ ye tuẹn ini. Kere uwa na do ikoni, area uwẹ ni ya post ẹre ye live. Area uwẹ ni ne ọ ye piẹnpiẹnpiẹn ni. CC camera vbe rre area ni. Camera rre area uwẹ ni. Ọ zuọ, ọ zuọ, ọ ma miẹn emwi ta, ọ ma miẹn emwi ta. CC camera. Eghan, if you want me to go and do video, live video, I mu ẹdẹ. Ọ ẹ zẹ yọ, wẹ ne ọ viọ gold, wẹ ne ọ viọ gold. Ọ sẹ ọ na li oko wa rre. Ọ ma, ọ nọ ru. E camera vbe rre State Joseph. Ọ sẹ ọ na. Ukpa ni kuari, ọ mudia. Ọ sẹ ọ na li oko wa rre. Ọ nọ ru. Stadium. Ọ nọ ru. E filling station ọkpa ẹkan, ẹ camera vbe ye. And ọkpa rọ, nọ ye nọ ghe straight ghi ba wa. Ma bẹghe nẹ, ma bẹghe nẹ, nọkpa ni ya mudia ke Osazẹ vbe uko ni. Nọkpa na kpa, ọ na kiri oko wa nẹ, oko wa lare. Ẹghẹ ne iran ya piẹn gogo vbe odaro ni. Avbe ebo ni ma bẹ camera mu iran. Irẹn na ya li oko wa rre. Ẹdẹ ya wẹ nian, a ma dẹghe nẹ. Ọ zuọ. Ọ sun wu agbọn, oya agbọn yọ emwi. Iye Melissa sun wu nẹ, oya agbọn yọ emwi. Betruga. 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 Ya, Betruga dano. Beach. Uta ẹnẹ. It's a beach. A mu emianmwẹ ne egbe, wa vbe Enosa, a ma i nọ mu emianmwẹ ne egbe o, Enosa wu wẹ nọ o. Ọ wẹ te uwẹ wẹ gba ẹre ya o. Eke ne Enosa tota yi, wẹ na wa ya rhie emianmwẹ, u na wa rhie gie vbe owa nọ ye. A ghi nọ Enosa nian, Enosa wu wẹ ọ rhie emianmwẹ rre o. Wẹ ghẹ tama imẹ wẹ Enosa mu wẹ iku igbe, Enosa mu wẹ iku use, a ma rẹn ne ọ ghi mu emianmwẹ ne egbe vba o. Enosa ne imẹ te dẹghe, Enosa ma ghẹ dẹ. Okhuo ọkpa gha lele khian, but uwẹ nọ o, a i titi unu okpia ne ọ ya khara ni o. Ai! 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 Wa sun wu. Ọ wẹ irẹn wa. Osun gẹdẹgẹdẹ. Ọni wẹ osun gẹdẹgẹdẹ. Osun gẹdẹgẹdẹ ọre ghan. A gbe kan mwẹ. A gbe kan mwẹ. Mate a gbe kan. Eddie Murphy, a gbe kan mẹ nọ. A ma i mu wẹ wan na gha dẹ. Mẹ na ne uwẹ gha vbe a lele khian, mẹ ọdayọn nuẹn, mẹ ọre emwi ya nuẹn. 50 euro. Ẹghẹ ne ọ na wẹ to, ẹghẹ ne ọ na wẹ party ọkpa vbe ẹsẹ. Mẹ 70 euro pay. 70 euro. 70 euro. Oh, dẹghe nẹ, mẹ na ta 50 euro nọ. 70 euro. Udẹghe nia. Igho ne ọ rhie ne labour ni ọ ma gba. So labour na ọ ma rhie 70 euro yẹn kue ne ọ wẹ party. Okay. And igho ni mẹ te rhie a dee for food stuff. I ya di ku emwi kherhe vbe ẹsẹ. Ne I ya de Africa shop. Ọ i mẹ rhie igho ni lele egbe rre. Okay. I ma rhie igho kpa vbe owa. Igho ni mẹ ọ ghi do pay Osa ni. Ne ọ miẹn na wẹ emwi ne ọ khian ru. Ne ọ guan na. Ne ọ guan na. I rẹn wẹ 10 kobo. Vbene ima vbe wẹ kuse, I rẹn wẹ. Awa. U gha gue, yes. Igho rere ya gu wẹ. Ọ ya gue toto. Ẹmwẹ ta nẹ. Last eto ne u gu dẹrẹ na ya họ ẹre. U na ya họ ẹre. U te ukhun yọ nẹ. U te wẹ wa mu yọ, oghian wa wu. U na, eki mẹ wẹ wa gualọ ekia mwẹ. Ẹni mẹ kẹra rhie ekia na. Awa. Mọ vbe a ta ẹsẹ a e, I na wẹ. U na wa họ ẹre. Ma wẹ te vbe gu iba ẹre. Ọvbokhan mwẹ gu yeye. Ẹdẹ ne na kpa anybody ẹmwẹ ne u ta kpan. Ogbọn ma gbọn wa ni. Iran ghi vbe la wu ima. Iran ghi vbe la wu ima. Ma ya wẹ party, ma ya wẹ outside. Ma ya wẹ wo, iran ghi la wu ima. Iran ghi vbe gbe la wu ima. Ma ya wẹ party, ma ya wẹ wo. Emwa ne ọ rhirhi wẹ party, wa gha ikue ne emwa rhọkpa la wu uwa. Ivbi Ẹdo, u da ẹsọ khin vbọ, ẹ ya. Do vẹ obọ yọ. Mẹ vẹ obọ gu uwẹ nẹ, mẹ obọ gbuẹ nẹ. Do wẹ ma gele la owa na. Do wẹ ma gele la owa na vbe 3 a.m. U na wẹ bọ gie wẹ rre. Uwu ma i la wu ima. Eo, ye biẹ wa. Iye Melissa, biẹ gold rre usun wa biẹ iwa. A biẹ wa wa sun wu. Wa sun wu. Ọlọghọmwa la wẹ gbe. Ọ wẹ irẹn wa. Ọ wẹ irẹn wa. He's dumb. Very dumb. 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 Why is he stealing our gold? Ọ yi nọ nia. See, do you not have sense? I think he don't have sense. Vbe ọ gha? Dokhuo nọ ni. I don't think they steal his gold. They know what they are doing. Okay, have you ever seen my gold? You don't think that they steal my gold? I know what I'm doing. I claim it as you said. Have you ever seen I dress to party or I went to anywhere? I dress with that gold. Isaiah, vbe a vbe lẹ emwi ni ye. So you people are just being jealous of me. Wearing that gold, it was your problem on social media. A vbe lẹ emwi ni hin. Putting that gold in my body. So Igwe ma, igwe ma ni gua vbe TikTok, igwe kpẹtu emwi na guan. Igwe wa si iran e. In your mind, look at you people. You are making fool of yourself now. You are making mockery of yourself. But the left one, to tell you people where that gold was the one beating you people. Ẹ wa gbian ya. So if E ya wa viẹ yọ. Ma be yan biẹ ovbi ku. Tie, come mama, come mama, come mama, come mama, come mama, come mama. That's why, Mama Melissa, that's why Papa don't like you anymore. So that's why my father don't like you anymore. Yes. So kugbe ke ya na vbe a viẹ ba mẹ, and mo vbe rhie uwẹ la wẹ gold o, and you want to send it down in that comment section, in that Mama Blue platform. Uwẹ, ẹgbẹ nọ khin gold, a rhie uwẹ sẹ kene. A rhie uwẹ la kene na ghe gold. Vbe do vẹ bọ yọ. A ma wẹ. A ma wẹ kene. A ma wẹ. A zẹ uwẹ khin gold, ẹ ti mo fi nọ. Gold. Ẹ mu a na si wẹ, ne emwa do a mu owa. Ne ẹ do, no, ne ẹ do a mu owa. Ẹ igho ne u gha koko, ne u ya sẹ eke gold. Tẹmwata, vẹ bọ yọ, you win wẹ vẹ bọ yọ. U na gbele ivbi ẹre ya yọ. Wa sunu wu vbe agbọn. Ẹzọ ya na, eya na te viẹ ẹzọ like us. Emwa ne epa na settle ya. Na settle ya. Epa na wẹ ghi tie ọghe ọba. Epa na wẹ ghi tie ọmwa dan. Ọ, ẹ o. Unu ya tie ọghe ọba. Ghẹ nian na ho wa. Ukhian wu yọ, ẹre na ba vbe ta. Ghẹ ne ẹvbo na ho wa wẹ ọmwa ne uwẹ tie ọghe ọba na. A ma miẹn uwa eva vbe live video. Wẹ zẹ gu mẹ na tie, wẹ wo ọghe ọba na, wẹ ya ru eke ne ọ ye vbe live video. De ẹvbo na gele ho wa. De ne iran na ho wa ivbi Ẹdo eso. Ẹ i ya ivbi Ẹdo eso ne iran na ho wa. Ẹ te iran nọ wẹ lare o, wẹ wo ọghe ọba nọ. Ẹghẹ nana wẹ aro na lele egbe vbe live video. Ọ vbe rhie owa ruẹ, wa vbe so egbe vbe live video. Wẹ zẹ gu mẹ na wo ọghe ọba nọ kpasẹ ma na ẹ. Okay, wa i gha lele ẹguẹ nẹ, wa gha i ru ima na emwi nẹ, wa gha i ru ẹmwẹ nẹ, wa do miẹn, oghian ga, oghian ga, oghian ga, oghian ga. Wa sunu wu. Oghian ọba Ifuẹdẹ ghẹ dẹ vbe uhunmwu mwẹ ya. Avbe oghian ọba Ifuẹdẹ, edẹ ya ladian uhunmwu mwẹ nẹ. Wa sunu wu agbọn. Agban mwẹ ya dẹ ya ghi khin. Lọghọmwa a la wa gbe. Epa, abeg, open page for Junior Bobizwa. It is amazing. Okay. Oh God. We no say, Tima Odite open a page now, of a page. But, I wa ghe, wẹ, emwi rẹn, ne do ya, iran suẹn ghi rẹn, o, irẹn sẹ mẹ. Junior Bobizwa. Ọ sẹ mwẹ vba a. Iran a la live video na wẹ ne gu iye Melissa guan. Iye Melissa suẹn a viẹ egbe ẹre. So anything. Junior Bobizwa. Social. Second social. Eni utie. Wa ru denu. What are you doing? Can you please come? Can you? Ibote that do sack in Dutch. That Mama Melissa, na need so. Mama Melissa have, Mama Melissa do go di UFO. Why ti ta Dutch? Yes. Okay. Guck mal, ein Dieb hat meine Mutter Gold geklaut und Guan se tota se, a tota. Ẹhẹn. Okay. Oya, werriegbe suẹn, werriegbe suẹn. Ein Dieb hat meine Mutter Gold geklaut von einer, schon ein Drawer in, what will you say again? Eine Dieb hat meine Mutter Gold geklaut. Ja, hab ich verstanden. Mama Melissa. Mama Melissa hat meine Gloria, Gloria Joe Igbinoba. Gloria Joe Igbinoba. Igbinoba. In Germany. In Germany. Und ein Dieb und is different from deine Mama, oder? Ist different. Ever different from deine Mama and Papa, oder? Ja. Ja, okay. Jetzt nicht mehr. Jetzt nicht mehr. Danke schön. Ọvbokhan mwẹ khuẹ. Wẹ vẹ ẹbọ yọ da ọvbokhan mwẹ khuẹ. Mẹ ọ gha rinmwian. A ọ vbe khuẹ, I vbe rinmwian. Vbe Belgium. You were begging me in your outside. Ni ba ẹwẹ wẹ ni la ni tuorre. Ni mu ẹzọ fua. Ni ma ẹwẹ gba arrange birthday na, birthday na 1 week ọ ghi kẹ. You know, after the birthday kẹ 1 week. Wẹ ghi miẹn avbe birthday, u do a molest mẹ, do a tie ẹbọ mẹ vbe Belgium. Vbe Belgium. Epa na iran wẹ tuorre nu, I gba ẹki ne egbe, wẹ ne ọ la owa ne ọ yan ma vbe ẹmwẹ ne ima gba ta. Epa ọvbokhan wẹ ye mu ohu na, I wa ye mu ohu, and ekpa yọ mwẹ kore. Epa ọvbokhan wẹ wa ya tama iye na. Everything that happened in Belgium, I'm going to say it to my mother and some of your friends. Ne uwa ghi ya ghi ku ya tie ya. Emwi ne I gele ru ni hin. I tie ya. Tẹgẹ mẹ ya tama ọdafẹn mwẹ wẹ, gie egbe ọmwa ne uwẹ khin, ne ọ yi mẹ lẹ. I ma ghi gualọ, I ma ghi gualọ. Later, after u ra nẹ. Ugbẹn ma kue ra sẹ, epa ma ye ka bọ ẹn. Ugbẹn ghi wa ra nẹ. Evba mẹ na do ẹn. Ọ si ẹwe, u ma rre owa vbe dade, u tẹ wẹ, oghọ gbuẹ vbe agbọn. Oghọ gberra gbe iyuẹ, oghọ gbẹli wẹ ya ye wa o. Oghọ gbe emwa, okpia yi ne okhuo ghi nọ nọ, I kue tu wẹ sef. Oghọ gbele ya ye wa o. Okpia ne okhuo nọ nọ guẹ de godo, ne u vbe tie o. Eya fẹ, iran mwẹ ọmọ okaro, iran mwẹ ukpogieva, iran mwẹ ukpogieha. Eya fẹ te ya lua. A gha miẹn wẹ, oghe ma ba wẹ. Ẹmwẹ ya ne u ta. Ẹmwẹ ya ne u ta. A na miẹn ẹmwẹ ta nọ. Ẹbọ na bu mwẹ a dee. Ọ ma na ẹmwẹ ta. A biẹ wa. Oghe ọ lọ wẹ. Uwẹ te unu wẹ wọ tie epa vbe ẹvbo na. U na ka vbe ne ọ ka vbe pay igho ye owa za nọ, u ke mu he nẹ. Mẹ vbe tama ọnii wẹ ne ẹ ru. Eo, 500 star. Nẹghẹ ru. Ghẹ, The King Saga. King Saga, wẹ se. Saga King. Saga King. Saga King. Wẹ se. Wẹ se ra mwẹ. Do werriegbe guan, do da ọna de 500 euro yọ. Lare. Do get 500 star. Do werriegbe, hello. Do da ọna guan, come and say thank you. Saga King. Say thank you. Thank you. What is your name? I'm Prince. Prince. But people call you Bobizwa. Bobizwa. People call me Bobizwa. Okay, Pagbe. Ah! Iye. ATM machine call me Bobizwa. ATM machine call you Bobizwa. Ọmọ ne ọ wa lẹ emwa, emwa ne ọ wa gele la owa na, a rhie ne ya ma ladian. A na miẹn ghe eni uwa ghe power, and the power no Saga King, wẹ se o. Vbe ọ rhie la owa na? Iye power wa the truth. Ọ gualọ ITV, gualọ BS, gualọ AIT, gualọ AIT. Ne ọ ya cover up. All this, what they not call you, don't cover. Ẹguae gie uwa rre, wa ya stop ebere wa. Wa gua khian nia. Ekene gua gie uwa rrie wa khian. Ma wẹ ovbi wẹ ma gele ọkpa ma eva. Iye Melissa na, ye ma ti rhie ebe gi ma, ma rhie gie vbe iye nọ khin. Igbe, ye ma ti, ya tie ẹbọ, ọ na ya tie ẹbọ ima ko, iran vbe ẹvbo nẹ ghẹ gbiẹn. Irẹn nẹ gbiẹn, ne ghẹ vbiẹ irẹn egbe. Ẹbọ ma vbiẹ ye uwẹ egbe nẹ. Ne ghẹ vbiẹ irẹn egbe. Avbe ẹbọ vbiẹ ye uwẹ egbe. Wẹ vbiẹ vbe asọn a. Wẹ do te ẹmwata ba the whole world. Wẹ vbiẹ vbe asọn a. Wẹ vbiẹ vbe asọn a. Asọn avan vbe eke ne uwẹ ye. Ne ikhuo emu. Wẹ, uwa ku egodi ọrẹrẹ. Ọ wẹ egbe rhie 500 ọvbehe yọ, ọga. Uwa ku egodi, uwa ku egodi. Ọ wẹ egbe rhie 500 ọvbehe yọ. Uwa ku egodi ọrẹrẹ ni ya. Again. Saga Queen, Saga King, wẹ se baba, thank you so much. God bless you. I love you. Ọ wẹ, I love you. Ọ wẹ, I love you. I will come and greet him if my papa will find his house. He's in UK. He's in UK. Very nice man. Huh? Yes, he's in UK. Very nice man. But do you know how to drive in UK? It's right. Yeah, I've not been there once, but I will try my best possible to go to UK. I wanted to go to UK because of Aba the other day, but I just feel that, well, let me just forget it, you know. But one of these days, I would like to go to UK to go and see my guys over there. Yes. This guy. One of my daughter is there also. I love you too, my son. Said he love you too. Say thank you. Thank you. Uwẹ se. Uwẹ se. U ma nọ ẹdẹ ọrriẹ evba nẹ. Ẹ ya do nọ ẹdẹ ọrriẹ evba nẹ. U rhie evba nẹ. Eh? What I? I said, u rhie evba nẹ. Ọ u rhie evba nẹ a? If you say yes, I'll give him $100 billion. Okay, you give you $100 billion. Why not me? Eh? I don't have it. You will have it in Jesus' name. Say amen. Are we are ready to, are we, if you're ready to come to UK, I want to call you. Now, you see? Wa call mẹ wẹ ye, mẹ wẹ, e ma mama wa rrie UK. Eh, ma ya gbe wẹ fua. But let me tell you something. Yeah? Do you hate Mama Melissa? No, she don't do Mama Melissa. Ọ ma ka Mama Melissa. He hate him. Wait, let me see what he said there now. Okay. Mama Melissa tọdora. Ọ wẹ yes o. Ọ wẹ hate ẹ. Ọ wẹ yes. Say thank you. Thank you. I love you, I love you, I love you. Oh, I love you, I love you, I love you. Can you sing for him? Wa sing one ya. Yeah, to sing one. You see, mommy, maybe you go shut up, Bola. Eh? I dey too far, never, never give me no bad o. Hey! Give me no bad o. Oh, sweetheart o. Eh? Giving no space as you love, love you, dey fine. Ah. Hey! Thanks, my prince! Prince, don't worry, I will take you to London to go and see Saga King. Don't worry, eh? We'll go. Ọ wẹ rhie evba nẹ, said yes. Ọ wẹ rhie evba nẹ. Somebody just tell you something. No, somebody said, ha, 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 ha. Hey! He don send you big money o. 500, 500 star again. Say, "Thank you, Daddy." Thank you, Daddy. Oh, the Prince ya love wẹ gbe. Prince, Prince, Prince. Do you want to take a bite? I don't need it anyway, but let me just cut it. It's only a bread you can eat. I can eat all? Yes. Okay. Okay, come, come, let us do something. Not like you. Let me ask you one question. If you go to London, what will you do in London? Why teach your daughter? Yeah, no. In English. English. Yes. And me and your daughter, mudia ne, we ka mudia. Me and your daughter, we are on. If I speak Benin, you will know? Yes. Okay. We are in London. We are. I will come and see Mama Blessing. Mama Blessing. And brother also. Brother too. Brother too. The name is Saga King. Yes. Say Saga King. Saga King. Okay. So you go and greet him. Okay. This. Okay, this brother, yeah, he's a very nice man. We met in Nigeria. He's very respectful man. He was in Nigeria before? Yeah. Imi o, ah, imi o Nigeria o. Ah, ma miẹn egbe nẹ. Ma miẹn egbe ma, ah, ọga nọ. Ọmose, handsome man. Mẹ ma rẹn, mẹ ma rẹn o. Yẹn do di mẹ yi. Ọ na wan nọ gu ẹguan na, ma họn. Ọ Saga King. Ah, Saga King. Okay, nọ lọlo. Ọ gha rre evba. But now he's in London. Yeah, he's in London. Saga King is talking to you. Yeah, I see. Junior Bobizwa, you need an award. He said you need an award. Oh my God. You need an award. Yeah, the award is well. Okay, what is my name? Call my name. Call my name. Edutie! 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 That's my song. How do I comedy now? Me and you come and be doing comedy. Edutie! Oh, we're so. Edutie! Oh, we're so. On your social media president. Thank you. Magelemo picture, yes. Magelemo picture. Well, we took pictures together, Epa, you and also. Who? Well, you two are women, why we dey handsome. So, my brothers and sisters, la wo wo ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Wa khama iye Melissa, wẹ ne ọ la, ne ọ viọ gold rre, ne ọ viọ gold rre, ẹ ne emwi do sunu nẹ, agbọn do a ta wẹ, e o, e o, eba na wa ta, ma na viọ gold ẹre nẹ. Iye Melissa, wẹ ọ gele viọ gold nọ, ọ na wa do a to ghe vbe live video. Iye Melissa, ima ro ne ọ sẹ vberriọ, irẹn wo wo ta. Iye Melissa, wẹ te ghe emwa ro ne u do gu mwẹ guan, wẹ, you cannot look my eyes. Ne u do a to ghe, awa, you cannot try it. Igbo obi, obi ni a gbo ẹre, isan ifu ẹ. You can, wẹ uwẹ ma la hu mẹ vbe 3 o'clock, iye Melissa. Wọn na gu wẹ ta. Wẹ na vbe ya ta wẹ ọghọ wọn na gu ma ra dẹ, iye Melissa. Wẹ uwẹ ma ra dẹ. Iye Melissa. Iye Melissa, oghọ khian gbo ẹ. Oghọ khian gele gbo ẹ, iye Melissa. Ọsùn wu, ọsùn wu nẹ. Ẹ rhie ya wẹ emwi. Oghe ne wẹ bu gbe. Viọ gold ne ọ ga ẹwẹ mwẹ na. Wẹ viọ gold. Wẹ gia rhie guọba. Ah, Osanobua mwẹ lahọ. Osazọkọ. Osazẹ gun mwẹ tie wẹ vbe dian. Osazẹ gun mwẹ tie wẹ, ẹ gun mwẹ wa tie vbe dian. Osazẹ, ukọba, ukọba. I saw it for screen thing. Not pretty. If you see Mommy B, you will shut up, Ola. I'm there to fight. Never, never. Give me no vado. Uvi no vado. Oh, my lover, oh. Give me nothing, love you, love, love you. This one. Hello, Saze. Odọ ya o. Kọ. Kọ. Where are you? Okay, relax. Emwi ya ma. Everything dey good. Kọ ma sẹ gua. La emwi ne imẹ mu ye uwẹ obọ ni, wa khian hẹ. Iwo ne u te ima ya fẹ vbe gua, la wowo. La ọ. Because avbe eni wan gha tama mwẹ dẹdẹ wẹ ọ mwẹ ebe na rrie. A rrie ebe ni, then a ya sọmọ ima ya fẹ a die gua. Yes. Yes, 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 yes. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. I'm a fucking tired. I'm a fucking tired. Okay. There's what to say. Okay. Wa say. Ọ wa ma vberriọ. Vbene uwẹ wa ta na is very nice. Ọna wa ma vberriọ, na wa ta vberriọ na, na mu lọgbẹ. Ma wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ wẹ sẹ. Ya gu ẹre guan, 100%. Wẹ sẹ. Now, ẹguae ma rrie, ẹguae wa ma sẹ. Ẹguae wa ma sẹ. Chief Ọbazelu, I tuẹ o, wa tọ vbe agbọn, wa kpẹ vbe agbọn. Chief Ọbazelu ni Imose. Ẹguae wa ma sẹ, a wa ye ẹguae emwi ya fẹ wa, a wa ta nẹ evba, ọ fo nẹ. Wa ru uwa rre, wa ru uwa rre, family wa ya fẹ, a tie iran ya fẹ ne ya dee. Erriọ wa sẹ. Ne ya wa dee, a ta nẹ vbe ẹguae, wa ya werriegbe ta gberra evba. A vbe ya mwẹ ye ulamwẹ. Mẹ na gbe ta vbe live video, because ukpo te mwẹ kpọlọ gbe. Mẹ a do a ta ẹmwẹ okhuo ne ọ ma ma na, ẹmwẹ igbiagia na, ẹmwẹ ne ọ ho na. A wa ta nẹ wẹ na te viọ etu a rrie ẹguae, a tie ruẹ vbe ẹguae ni. Uwẹ ọkpa ọnrẹn eva wa wu ma rẹn, wa te viọ ye ulamwẹ na, u wu ye ulamwẹ, ẹghẹ ne iran wẹ viọ egodigie ne ọ yan, ọ wa fo rrie ẹguae da. Iran wa vbe tama ọtuẹn, a mu uwa buru, wa viọ egodigie ne ọ yan, erriọ wa sẹ. Ẹguae ta nẹ evba ne iran ẹtin werriegbe a gu imẹ. Eo! Evba ne uwa na rẹn wẹ yes. Owa uwa ni sẹ uwa lẹ yi. Owa uwa ni sẹ uwa lẹ yi. Of you giving no bad, oh, Uzi no bad, oh. Wẹ uwẹ vẹn bọ. Ọ zẹ una vẹn bọ. U must ye ulamwẹ. A gha mu oghe ba wẹ. Mẹ ne ọvbokhan Isọkẹn, ma mu oghe ba wẹ wẹ, ọ wẹ do viọ gold, ma ọkpa ma eva, ma i vbe mu gbe egbe ima. Erriọ ya tie ẹbọ. Ma họn. So that is the move ne ima move na. Abẹghe irẹn ọ tie mwẹ na, ukọba tie mẹ na. Vbene ọ ghi tie mwẹ na, ma guan nẹ nian. Iran rre uwẹ nẹ, they are watching. Ọba mwẹ a tọ kpẹre isẹ. Mẹ ne ọ gheghe tutu evbavba, I gheghe tutu, I gheghe tutu for nothing. I wa tutu ọnrẹn wẹ yes. Imẹ do gele mudia ne do ya ma, ẹ ọghe ria, ẹ ọghe dan nọ rrọọ, ẹ ọghe dan. A wa sẹ evba nẹ, family wẹ na gba, mẹ gba, mẹ rre evba, a tae, live video close. Ọmwa i gie ọvbokhan mwẹ vbe ladian one day, a vbe yu yọ, ne ọ werriegbe vbe do tae vbe live video, ọ fo nẹ, then a ghe vbene ẹbọ nian, vbene ẹbọ nian ya do zae. Ọ wu utọ mwẹ, utọ mwẹ 3 years ẹ utọ, ọ utọ mwẹ. Ẹbọ gha muẹn kpan nẹ, ne ẹbọ ghi rhirhi mu ima ya. A miẹn ototọ ẹre. Ma rẹn, erha wa gualọ ẹsẹ. So far ne uwẹ vbe tie, uyu ne uwẹ na tie, u gha rẹn ọkpa rẹn eva vbọ. U na vbe mu ye ọmwa obọ. Wẹ na dẹdẹ vbe rhie owa nii. Wẹ na vbe mu ye ọmwa obọ, wẹ na ya odẹghe gold nii. U ma na rẹn ọkpa rẹn eva. Ma vbe Isọkẹn, ọvbokhan vbe Isọkẹn na mu oghe ba ruẹ. Wẹ ne ẹbọ na vbe gbe iran. A ma na mu oghe ba ruẹ ẹmwata vbe ta, wẹ ne ẹbọ na gbe uẹ, wẹ na biẹ uwa. Wẹ ne glory gbinna ọba. Erriọ wa sẹ. Deba, vbe a tie ẹghẹ, e power. A wa vuọn nẹ vberriọ. Chapter close. A i miẹn ne ọ werriegbe tae, ne ọ tae, ọ rhie ẹbọ. Then a khẹ. So, ya tie ọmwa ne ọ wẹ ne I tie wan, ọ wẹ iran khẹ mwẹ nẹ, ọ wẹ iran ya khẹ mwẹ nẹ, ne I wa tie ẹre kẹkan I wa nọ. Then emwa na sọmọ, mẹ rrie owa, ya rere ye owa, my brothers and sisters. Ne I tie ọtiọnrẹn, ne I tie iran ya, ne iran dee, ne a ta ẹmwẹ na, ọ wẹ irẹn ma viọ, ọ na wẹ irẹn ma viọ, ọ wẹ irẹn ma la uma vbe 3 o'clock, ọ ye ula mwẹ ye ya, emwi ne imẹ tie ẹzọ ba, iran ta ẹmwẹ gold. Ula mwẹ, ọ wẹ irẹn ma la emwa na vbe 3 o'clock, ọ wẹ irẹn ma carry adẹ. Ọ wẹ, ẹ i vbe ta wẹ iran te poison ọvbokhan mwẹ. Emwi sẹ ni, emwi eha ni, abi emwi enẹ ni tie ẹzọ ba. Uwu enẹ ni, eya ginna, ọkpa ma vbe fian yin vbọ ne imẹ tie ẹzọ ba. Uwu enẹ ni, eya wa ginna. Rẹn wẹ imẹ tie ẹbọ ni yi rẹn, vbe a gu tie ẹbọ ni yuẹ, u gha ru okpia ne ọ rre, ne ọ mwẹ okhuo vbe owa. As social media president, a do gu ima mwẹ, I mwẹ right ne I ya tama ruẹ wẹ okpia na ghẹ ru ẹre, la wowo. Ọvbokhan rẹn, ọ viẹ wẹ u rhie u miẹn ẹre, u ma ghi gie rrie owa. So wẹ sẹ okpia na, do wẹ wẹ a wa rrie okpia na wẹ, wa rrie, ne uwẹ gie wẹ gbe okpia na, ẹ tua rrie. A wẹ ne u họnmwẹ wẹ nian u kue, because fi yọ fi ọ ru, hook up ẹ ru. Vbe gia nọ tie mwẹ nian, wa tama wẹ ne ọ rhie 700,000 guẹ. Wẹ ne ọ rhie guẹ wa do wẹ ẹre. Wẹ ne ọ ka ye 200 ya register, u ke mu ẹre ma rẹn. Is that life? Is that life? Ne I kpe record ni nian. Ne I kpe ra. Ne I kpe ra. Danmwehọ, a danmwehọ record. Wa sun wu agbọn. Danmwehọ record na. My brother, Egui. Egui, my brother. Lọghọmwa la ruẹ egbe. Hook up girl. Okay, ọna yẹn. Uzi Novado, Uzi Novado. Oh, my love, oh. My brother, Egui o. No, no, a ghẹ. Mama. Mama. Iye emwa na nọ. You want to take it with the social media here? Anything concerning her. Iye. I wa vbe họn ghe iran kẹ mẹ gold, because mẹ ma do wẹ nọ. I wa vbe họn ghe iran wo fo ọkpa ya rrie gold. A wẹ, ma ni ọ to ghe, like this, I na wẹ, a wẹ iran ba ene lo, ghe na wẹ mẹ ma. A wẹ, abi ma ni ọ ghe mẹ rre, I na wẹ, mẹ ma, ma ni. Ma rẹn. Ọ wẹ irẹn fian gold. Mẹ a need the gold. Any gold ni snap ghi irẹn. Ẹni miẹn, ni like, ya send ẹ ghi irẹn. Iran tama mwẹ the price. See, do gold man money, okay, ọgugua. Mi a send ẹ gu. The number. Mi a send ẹ ya gu wẹ na. Mi a send ẹ ya gu wẹ na. Do receipt ni na vbe a gu wẹ in case. Because mẹ na tama ẹghẹ. Oda, adan ya o. Ne ghẹ e picture wẹ ya fẹ na gbele giẹ. Ẹwia. Una wẹ nọ pay 200. Nọ ka ya ghe wẹ enwẹ vbe uwe. Una wẹ wẹ ọ de 700 guẹ. Bẹ agbọn wẹ. Ghẹ e picture wẹ wẹ. A gbele ladian. Ẹwia. Ni gbe ya fua. Ni gbe fua. Wẹ ne hook up. Danmwehọ. Danmwehọ hook up girl. Ẹghẹ na iwinna, wẹ anytime, ẹghẹ ne a ya miẹn obọ ya je yẹn mi. Ma i ti miẹn egbe egbe before ma miẹn ke miẹn egbe ka de 700,000 yẹn vbe owa. Obo ni yẹn, hook up woman nọ. Ude ye nian. U ka de 700,000 yẹn. Ẹ vbe 200. Ya na 700K. Ẹ ka pay 200,000 yẹn wẹ account ma i wa ya guan. Eh? Wa ma bẹ ye Melissa. Wa ma bẹ hook up. Wa ma bẹ hook up. Wo ni tie ẹre ne ọ do guan. Ni tie ẹre ne ọ do guan. Ne ọ viọ conversation ya fẹ gu mwẹ a. Wa ho wa wa gbọn. Ke uwẹ ho wa. Agba wẹ nẹ. Wẹ ma wa na tie Eddie Murphy. Wa wa na tie Eddie Murphy, eh? I own na gu Eddie. The truth, ọ ya gbọ ma. Truth. Eddie Murphy ya gbọ ma. Ọ si ya gbe ma so ya sua viẹ. Ọ vbe Eddie Murphy ya, eh? The truth. Itọghe. Ẹgua wẹ mwẹ sayọ. Ẹgua tie wan. Ẹgua wẹ mwẹ sayọ. Iran gbinna ni gbinna nẹ do. Ghẹ imẹ, ghẹ vbene I ya si yo sẹghe nẹ Akpakomiza na. A miẹn emwi ne erha vbe iye gue vbe ẹgbẹdo. Ẹdẹ ko tobọ rẹn, vbene I ya si yo sẹghe ne Akpakomiza. Ma vbe Barrister Adams. Barrister Adams, vbene ima ya si yo sẹghe ne Akpakomiza.